Tere jälle! Minu nimi on Aardi Asten ja tänaseks teemaks on mesi, mee erinevad olekud ja ehk see, kuidas neid mee erinevaid olekuid siis tekitada. Kuna Asteni mesindus toodab ka mesindusseadmeid ja antud seade on siis kreemiamee valmistamise seade, millest ma tahaks siis teile täna natuke lähemalt rääkida. Et mee villimisel purki on kõige traditsioonilisem käitumisviis, et me villime vedelamee taarasse ja see mesi siin kristalliseerub. Antud mesi on kindlasti, nagu näete, väga ilusa välimusega, siin on mee härmatis, aga mis on selle mee probleem? On see, et tarbija jaoks on see mesi kindlasti ebamugav tarvitada. Et mesinik võib ju oma rinnale taguda, et see on parim mesi, mis üldse olla saab ja see on kvaliteetne ja selles on tal täiesti 100% õigus. Aga kui tarbija seda mett hakkab kodus sööma või kui me anname selle meepurgi lapsele laua peale, siis mis siin juhtub? Keegi ei saa teda siit kätte. See on üks mee omadus, omapära, kuid tarbija jaoks see on mingil määral probleem. 90% inimestest armastab vedelat mett ja see on täiesti loomulik. Näete, vedelmesi, ta tundub meile nii värske, nii mugav, pannkoogi peale panna. No nagu mesi olema peab, nagu on iga inimese ettekujutus meest. Aga selge on see, et mee sulatamine nüüd pakendamiseks ja et see mesi seisaks nüüd purgis vedel, mee kvaliteeti see kindlasti ei paranda. Kui mesinik on hoolas, sulatab mett 40-45 kraadi juures, ütleme niimoodi, et midagi hullu ei juhtu, aga mee kvaliteet sellest kindlasti ei tõuse. Kergemad eeterlikud õlid kipuvad mee sulatamise protsessi käigus kaduma ja ikkagi ta ei ole kõige parem lahendus. Aga lahendus on meil siis kreemias mesi. Mis asi on kreemias mesi? Kreemias mesi on mesi, mis on kristalliseerunud olekus, kuid tänu antud seadmele on see mesi toatemperatuuril saia peale määritav ja väga mugav tarvitada. Ta ei tilgu, teda saab saia peale määrida nagu võid ja tema säilitab oma omadused, sellised pehmed omadused pikema aja jooksul, isegi aasta või kauem. See mesi ei ole saanud soojendamist, seetõttu tema omadused ei ole saanud kahjustada ja samas ta säilitab oma ühtlase oleku. Asteni mesinduse poolt pakume siis erinevates suurustes meesegamisaparaate, seadmeid. Antud meesegaja on siis 120-liitrine, valmistame ka 230-liitriseid ja ka 1000-liitriseid meesegajaid. Et milles siis seisneb kreemiamee valmimise põhimõte? Et mõningad meesordid nagu valgeristiku mesi ja mõningad veel on oma olemuselt juba ka algselt kreemiad meed. Kreemias mesi tähendab siis seda, et see mee kristall on peene struktuuriga ja mee mass peale kristalliseerumist on siis pehme. Pehme tähendab seda, et ta peab olema toatemperatuuril plasmaslusikaga võetav. Kahjuks või õnneks, see on mee omapära, 90% meedest kristalliseerub ikkagi kivikõvaks ja teda purgis kätte on saada väga raske. Et kreemiat mee valmistamiseks siis on vaja meil seadet, millel on siis segaja ja segamispöörded on antud seadmel siis 2,5–3 pööret minutis. Ja siin me
programmeerime siis segamistsüklid 24 tunni jooksul 5-6 pooletunnist segamistsüklit ja soovituslik temperatuur siis kreemiamee valmimiseks oleks 15 kraadi. 15 kraadi tähendab seda, et see on temperatuur, mille puhul mesi kristalliseerub kõige kiiremini. Et kreemiamee valmimisprotsess on kõige kiirem. Siia segajasse tuleb siis kallata, pumbata vedelmesi ja tuleb programmeerida segamistsüklid ja siis see mee valmimisprotsess võtab aega 2 nädalat, 3 nädalat, 4 nädalat, oleneb mee iseloomust. Et seda protsessi kiirendada ja kui meil on olemas peenekristallilist mett, siis nimetame seda juuretiseks ja kui me lisame siia vedelamee sisse seda peenekristallilist mett, siis see paljusti kiirendab selle mee kristalliseerumisprotsessi ja siis me võime saavutada selle kreemi ja massi ka juba seal 2 nädalaga. Et antud seade on siis varustatud soojustuse ja küttesüsteemiga. Kui meil nüüd toa temperatuur on madalam kui 15 kraadi, siis see seade hoiab meil 15 kraadist temperatuuri või ka kõrgemat, kui meil on soovi. Aga kui nüüd toa temperatuur on kõrgem kui 15 kraadi, siis midagi hullu või katki sellest ei ole, lihtsalt nüüd see mee kristalliseerumisprotsess või mee valmimisprotsess meil mingi aja võrra pikeneb. Et see on siis sõnum kõigile mesinikele, et kui me tahame pakkuda mee tarbijale maksimaalselt kvaliteetset mett, siis selleks on kreemias mesi. Ja et kreemiat mett teha, selleks on mee segaja. Aitäh! Vaadake ka meie teisi klippe ja külastage Facebooki lehekülge. Järgmise korrani!